Myślałem, że mój ogród położony w zakolu rzeki jest bezpieczny. No niestety myliłem się. W nocy wataka dzików przepłynęła przez rzeczkę, przeszła do ogrodu i to, co urządziła, trudno inaczej nazwać niż katastrofą pobojowiskiem. Gleba została rozryta, zbuchtowana na głębokość 50-70 cm. Zniknęły rabaty bylinowe, zagony lilii, a nawet szczepione iglaki. Ciekaw jestem, ilu ekologów, którzy protestują przeciwko polowaniom, zmieniłoby swoje poglądy, gdyby taka miła wataszka nawiedziła ich ogródek.